Koj lauj koj tus es yog mam rub tus tod xwb na, tus ntawm koj txhob kiag, nrau lawm. Hais tiag tiag ob tug no. Xuav zoo tiag tiag. Nrau zoo tas zog li ob tug no. Yeej kiag thiab lauj. Raug kiag li na. Nrau zoo tas zog li na cov kwv tij na. Tus dub no mas tsis yog los dig li na. Raug ob tug nkaus na, tus dub no na tsis yog los dig kiag na, nrau zoo tas zog li na cov phooj ywg na. Nej leej twg nyiam no ho tuaj saib na. Phooj ywg Nom Yeej Xyooj tus na, zoo nrau zoo kawg nkaus na, tsis yog los dig li na. Hnub no nws nrau yeej ob tug thiab raug ob tug tib si li. Nej cov nyob ze puas raug yog no? Dai me ntsis, kais me ntsis xwb tsis muaj ceem. Tus no mas raug me heev tsis khiav. Tus no raug me heev tsis khiav. Nws thaub zoo nrau. Rov qab raug kiag. Tes pas tas taub zog tes no ntiav zog lawm. Nrau raug zoo kawg nkaus na. Phooj ywg Nom Yeej Xyooj tus no na, nws ib tug nyuj ej tshaj plaws nyob rau ntawm thaj tsam Naj Kam no na.